La garde à Desmares, sentinelle de pierre et de lumière. Nichée au sommet d'un éperon calcaire, la garde à Desmares veille, immobile et fière, sur les collines vallonnées de la Drôme provençale. Là, entre vignes, lavande et cyprès, s'élève un village qui semble défier le temps. C'est une sentinelle de pierre blonde, chauffée par des siècles de soleil et caressée par le Mistral. Dès qu'on y pose les pieds, l'âme s'allège. Les ruelles pavées, les escaliers étroits, les vieilles maisons aux tuiles patinées par les âges racontent une histoire ancienne, celle des Adhémar de Montaigne, seigneurs et bâtisseurs. Dès le XIe siècle, cette famille puissante fit de ce promontoire un point stratégique pour surveiller les routes et affirmer son pouvoir. La gare d'Adhémar n'était pas un simple village, c'était un bastion. Le chœur du bourg bat dans son église romane, Saint-Michel, joyau de sobriété et de grâce, dont le clocher s'élève comme une prière minérale vers le ciel. Elle a vu passer les croisés, les pèlerins et les saisons. Juste à côté, le jardin des herbes suspendu entre ciel et terre exhale mille parfums, thym, sarriette, menthe, sauge, dans un désordre savamment orchestré. Là, les abeilles murmurent à l'oreille des promeneurs. Mais la garde à Desmares n'est pas qu'un décor figé. Il y flotte un parfum de miel et de figues, de pierres chaudes et d'olives mûres. On y entend parfois le son d'une guitare provençale, le tintement d'un verre de clairette, ou les rires discrets des habitants qui saluent les visiteurs d'un regard complice, fiers de ce joyau suspendu entre histoire et beauté. Et quand le soleil se couche sur la vallée du Rhône, baignant les murs du village d'une lumière ocre, on comprend pourquoi ce lieu est classé parmi les plus beaux villages de France. Ici, chaque pierre a une mémoire, chaque souffle d'air une légende, et chaque détour une promesse d'émerveillement. La garde à Desmares ou le murmure des pierres. Il faut du silence pour entendre la garde à Desmares, pas celui vide des villes endormies, mais celui dense, chargé de siècles, qui s'élève entre les pierres dorées et le ciel immense de la Drôme provençale. On y monte comme on s'approche d'un secret, à travers les courbes lentes de la route, tandis que la garrigue se retire peu à peu pour laisser place à un promontoire minéral suspendu au-dessus du monde. Le village apparaît alors, posé là comme un rêve oublié. Il semble avoir jailli d'un conte ancien, un labyrinthe de vénelles pavées, de maisons blondes coiffées de tuiles rousses, un clocher roman comme une flèche tranquille plantée dans le ciel bleu. À ses pieds, les collines déroulent leurs draps de vigne, d'olivier et de lavande, dans une harmonie douce que seul le Mistral ose troubler. Il faut prendre le temps, laisser son pas s'attarder sur les dalles inégales, frôler les murs tièdes de soleil, écouter le crissement des cigales ou le bruit lointain d'une fontaine cachée. Il y a ici quelque chose de l'éternité, quelque chose qu'on ne cherche plus, mais qui vous trouve. Les pierres ont des voix. Elles racontent l'orgueil des seigneurs Adhémar, maîtres d'armes et d'orgueil, qui érigèrent ce nid d'aigle pour mieux surveiller la vallée du Rhône. Elles murmurent aussi les amours secrets, les vendanges heureuses, les heures suspendues. Dans l'église Saint-Michel, la lumière tombe en gerbes dorées. Elle ne brille pas, elle caresse. Et dans le jardin des herbes, à l'orée du rempart, le vent se parfume de thym et de romarin, et porte avec lui l'idée même de la Provence, sauvage, douce, éternelle. Le soir, quand le soleil s'effondre dans la vallée et qu'un or ancien glisse sur les pierres, la garde à Desmares devient irréelle. On la croit peinte tant la lumière semble vouloir la retenir. Et pourtant,
Elle est bien là, vivante, ancrée dans la terre comme une mémoire qui ne veut pas s'effacer.